One mic. Testing mic. Testing mic. Testing mic. Testing mic. Ngirmang, tirka el salirir, me tirka el rekebelurir. Obang kemam e Rubak er a dedu e kau meeting el osiik a rolel a klungiaol el mo er aika el rekebelumam e mo er a rebek el chad el tir a kiei er a beluu er a Belau. Aki mereng a sulem e Rubak, omerreder, ongetikaik a delal mer kau. A rebek el chad el ngar tiang e Rubak, a tirke el telutk er kau e meldalm el okiu a siukang. Aki olengit ongtikaik me a klengeltengat er kau el mo sebechemam e Rubak el okiu aika el deruchellam el mla er kau el mei, e smiik a ungil uldasu, kudmokl a ungil tekoi el kirir a rokui el chad e Rubak, kiei er a Ngaraard me a Ngaraikl el Ngaraard, bo lsebechir el mo selbechakl. Me aki ngar tiang e kmal di mereng a sulem er tia el taem, er tia el techall, e odersii tia el meeting er kemam er kau me a rebek el chad, e olengit a klengeltengat er kau bo mobengkemam. Ki mo obang e Rubak a bliocherreng, klikiiderreng, el osiik a klungiaol el mo er a rokui el chad. Oltirakl er a edal tekingem el lilesii a King David, ngar er a Psalm 73. Ng ungil mo er a rechad er a Israel, e ungil mo er a rechad el tir a obang. E ng klou a klemeriareng er a rokui el chad. Ua se sel tirke el rubak el ngar er a ungil a Ngirarois er a Lab. Tirke el rubak el ngar er sel tebel er a Ngkeklau, te rubak er a Ngkeklau. Tirka el rubak el ngar er a ulel a Maderangebuked, a rubak er a Ngebuked. Tirke el rubak el ngar er a ulel a Beches, a rubak er a Ulimang. Tirke el rubak el ngar er a ulel a Ngirameketii, a rubak er a Chol. E ng ngar er ngii a redisechelirir a rechad er a Ngaraard, me aki kilengei er tir. Me ng sebechir Kom kmal mesaul e Ibedul, kau me a Reklai, tia klou el techall. Ak mo ongtir a e mo tia national anthem. E a uriul er a national anthem e mo chiteklii a state anthem. E tirke el mesisiich a ocherir el rubak. Me kemiu a ngar er ngii, sebeched el mo dechor e ngesii a beluu er a Belau. E kemiu a rubak el a sebechemiu el di dengchokl. Doba omo, bo kungtir Edward. Loba klisiich er a lulu el di odelmei. Ng el uoluu el mo beluu el ngar er a ungil el omekesang. Bo dolketek a kerruul er a beluad, lolab a blak el rek me a duchel. Belau a Lo Dios mo ma belumam, el dimlak di samra er a uodel mei. Beskemam a klisicham me a llemeltam. Lorurt a klungiolam el mo er a. Lomecheliu er a rengedei, me ng lebo er a rechedal, me ng chimo el mesisiich, bo el ta el rudel smisichii, lomdois a klungiolel, bo el ta el rudel smisichii, lomdois a klungiolel. Bo dekaiuerekedeim el oba bltkid el reng, domekdmokl er a beluad, e dimlak di sedrai er a chad. Me a ungil beluu er a budech el beluu er a Deoureng, lolotel chimo el beluu el ngii a Ngaruchei, bo el ta el rudel smisichii, lomdois a klungiolel, bo el ta el rudel smisichii, lomdois a klungiolel. Dios mo mekngeltengat er a belumam, e le kau meskemam, me ng kot a mo er a chad. Beskemam a klisicham me a ungil llemeltam, el lorurt a klungiolam er a chelecha el mo er medam, bo el ta el rudel smisichii, lomdois a klungiolel. Smisichii, lomdois a klungiolel. Me ng di ngii el mo siokai er ngii, e mo. Se mo er kemam a rubekul Belau, a rubekul ta el beluu, e ngak a ngklek a Jason Bells, ngak a buik er a Elab el ngelekel a Petrus me a Jacob. Mo lolteng er a Sos. Odesokl. Hooray! Odesokl el ang. Hooray! E Rubak me kid a dokngei, me a beluu a dokngei, kede oba klta el reng, di rubekul Belau a kot el oba olsechall a bed me se kede a. Ng kmal mesulang. Saul a Jason. A rubekul Ngaraard a mlo kldibel e olengit er a chairman er tir, e kede ngar er a beluu er a Elab. olengit er a sebechel a kedung el mo olbiil el mo odersii er a Ngiarois, e bo domedaol er tia el medaol er a Beluulechang. A me a ungil tutau el ua ngka el Reklai me a Ibedul, me a rebek el rubekul Belau el ngar er tia el tutau. Aki mereng a suliu el mei, me a dmak, e omes er tia el ikel ngar er a agenda er kid er a tutau. Dirrek el tia el mereng a sulir a rubekul a Ngebuked, rubekul a bek el reng er a Ngaraard, el obengked er a tutau, me a rebek el kekerei el chad, me a rekil el mlo sebechir el mei el ngeseu er tia el sils. Dirrek el mereng a sulel a Governor Rengmang, er a Sir Sakuma, me a Speaker Wilbert Ngirakamrang, me a rebek el chad er a Olbiil el obengked er a tutau. A moktek er tia el meeting er kid er a tutau a kid a ngar tiang el mo mesaod e melisiich a kelulau er kid el uldelid er a irechar el mei er chelechang. Me a constitution er kid a kullii a uldelid el llemeltel a klobak me a kelulau er kid. Me ng kmo a amt a diak el sebechel el olkebai me a lechub e ng mesuld a omengull me a ngerechelel a klobak me a rulab a deredel el okiu a kmal rolel er a siukang. Me a le uaisei, e tia el kldibel er kid a soad el mo smaod e melisiich a kelulau er kid me a lechub e ng uldelid el klisiched. Aike el bo dosaod. Aikang a, aike el a lechub e me se PowerPoint. Ta mo meluu. Ongerung a odanges er a delongeled a remekekerei el chad, sechal me a redil me a beluu. Ongedei a klechubechub er a delongeled a rubekul a beluu me tirke el ousbech a ngeso. Ongeuang a klaiuerenges er a delongelir a klou er a rebek el telungalek. Ongeim a kldung er a beluu el omuchel er a ngar er ngii a klisichir me a ngerechelir el klobak el mengudel er a mengedung me a beluu. Ongelolem a oldekir. Melisiich a beluad. Ongeuid a tabesul el omerous er a rebek el telungalek, a delongelir a rebek el telungalek me a kebliil me a klaiudingel me a klaingeseu me ak di nguu el mo er tir el mesulang e kluut el kmal di mereng a suliu a rubekul. Bebil er a tekoi el domdasu e ng mo sebechel el smisichii a klobak er kid me a siukang er kid a rubak er a Belau, e kom kmal mesulang. Mesaul a Ngirarois, tirke el olengit er a Estebei er a Kedung el mo Olbiil el mo odersii el mo er a Reklai. E a techellel a Reklai me ng ngar er ngii a klismel el mekid. E a uriul er a Reklai e ng mo er a Ibedul. E a klisiich el kid el rokui el uasei a klobak a dengchokl a dedu, te di dengchokl a dedu. Me aki oba Olbiil el merael er a delongelir. Io. Sel uldurukl el uasei ak change, ak change. Soal me tia. Outekangel e mo suir a Reklai me ng mei. A di mle totoa a kler a brou. A doba kler a brou er a totoa a kol mekall el obes er a beluu. Le kuk ngar er ngii a teletelel el olengasech a beluu a lsekum ng kldmokl a rubak er a cheldol, me a reldebechel, me a rechad er a beluu. E a teletelel a beluu a ochotii se kid el siasek er kau. Me a kora el obes er a beluu a sei bo bat er a reldebechel er a ngerang. Se ngar er a tuik. E kobes er a beluu me a renguk el mo. Di kbek tua sel tia el ua kobes e tia di tuik a chelsel a rokui. Me ak ua se kemiu mla mo, kemiu rubak e mla mo sulir a tuik. Diak, me a klebokel a beluu. Me ak ungil tutau er a Rois, a Maderangebuked, me a Kerai, me a Beches, me a Ngirameketii, me a klou el bab, me a klou el bab. Tirke kid a telul a ikal renguk er a beluu er a Ngaraard. Ak melekoi el bedol e ng diak kudengei el uase tiang mo bta el mesuub er kemiu, diak. Di Ngaraard a chimo el beluu er a beluu er a Belau. Le bo er ngii a tekoi e diak de mo er a di chimo el chad. Kede olekoi er a ikel, tirke el merreder er a ikal beluu el mo kldmokl. Sei a teletelel Ngaraard a ldomel el lodel. Me ng diak bo kuk el uase le ta Ngaraard. Tia el meeting er kid el kldibel er chelechang e a dodo e uase a rubak a rubak el Belau a ngar tiang. El dodo el uase ngera a dodak. A lobed e a uaisei. Kemiu a mle sel forum er a rubak el Belau el mlo kldibel er a beluu er a Oreor. Me ng mla er ngii a meeting er kid el rokui. E ngak sel mlo sel rubak el Belau e diak di tirka kid el ngar er a bedemiu el bedal a bek el beluu. A rubekul me a rubekul a Ngaraard, a rubekul a Ngerchelong, kid el rubekul el dotbak e rubekul a Belau. Tirka el ngar er tiang a kuk di medad el ngar er a mo kldibel e a delul. E di kid el rokui el rubak er a ikal bek el beluu, a ngak a uase kid el rokui a rubekul a Belau. Er a uchul me a rubekul a Belau a rirellii sel meeting. Rirellii a meeting e kid a domes er a beluu er a Belau. El orrerid er a sel teletelel a Belau er kid. Ke bla obrius el mo orrerid er kid. Me a debel er ngii sel meeting e de mlo kldibel el rokui. E kau klak el uase me de bo er a beluad. E dokedecheduch er a rechad er a beluu, dokedecheduch er a ngalek. E dolisiich aika kid el teletelel a klebelau er kid el melai a kid. Sei a kmal mle uchul sel meeting. E a rubekul Belau a lmuut el mo kldibel. Ka se ka me bai de rellii a omerolel el mo er ngii a ikal bek el beluu. E domes aika el bek el beluu el uase ngera urerir el bla mkedmokl el kirel aike el meltib el telbiil. Sei a kmal belkul tia el merael. Kmal belkul el Belau a mer tia e orrenges er kemiu a rechad er a Ngaraard. Uase ngera bla mkedmokl. Sei kid a klou a belkul. A ta er a dolsaod er ngii er a se er a meeting er a rubekul Belau. Kede melsaod a ousbech a tekoi er a Merikel er a rolel a economy, rolel a chelebuul, rolel a kerruul. Kede mekerang er a remoteling er a beluu, a re governors me a rechad er a cheldebechel, mekerang e domes er a beluu e doloser a rechad el remuul a beluu. Remuul a sersir e domakit e bo, me a mer a domakit me a rengeleked. Me ng ngar er ngii a kuk tekoi el mo er a bekit e olterau el ua chimo el sens. Sei a ta er a dolsaod er ngii. A dirrek el dolsaod er ngii a rolel a bedenged. Okedmeklel a bedenged. A okedmeklel a bedenged a diak di kede olterau el uase kede mo er a hospital. Kede dirrek el mo kerekikl er a okedmeklel a rengalek. A okedmeklel a remechuodel. Aika a okedmeklel a bedenged. El sebeched el kuk tirka el blil me a lechub e beluad e remuul. Kede mo kerekikl a rolel a omengelel me a okedmeklel a bedenged. E a ta er a kmal bek el a belkul el dolsaod er ngii. Okedmeklel a rekekerei el ngalek. Ng diak di ua ngalek el me de ta el mei e dokelei, e dolia bilel e bo loilel. Kede mekerang e mengedecheduch er ngka el ngalek el melekoi er a klechad er ngii. Me a rengalek a mo er a skuul, mesuub a tekoi er a ochur me a science. Di okedmeklel ngka el ngalek a ngar er a blai. A rechedam, a rechedil, me a ruktemir a mengedecheduch er ngka el ngalek el melalem er sel teletelel a klechad er ngii. Sei a ta er a bla kired el, a ta er a mo kerekikl er ngii. Kede dirrek el mle mengedecheduch er a ta er tia el melekoi er kemiu el uasei a lua kuk, te di ngar er a tuiu el rokui. A ta er a bo dokerekikl er ngii a rubak. Aika el cheldebechel er a rekekerei el chad er a redil me a resechal er a beluu a diak el sebeched el bo mterngakl er ngii. Tirka kid a klisichel a beluu, tirka a soldau er a beluu, tirka a mkedmokl er a beluu. Me kede melisiich aika el cheldebechel er a rekekerei el chad el rokui. Sei a ta er a bla domes er ngii. Kede di mo ko aika el cheldebechel er a rekebard el uasei mo ngerang. E bla omes er a beluad. Okedmeklel a kerel a diak el kerel a ngar er a berroa. Kerel a ngar er a tuiu. Tirka a bulis er a beluu. Kede ngoititerir a cheldebechel el mei a rubak a mengedecheduch er tir e melalem er sel meklou el serrek er a chelsel a rengrir el kirel a belurir. A rolel a ta er a dolekoi er ngii a rolel a, kede melekoi er a economy me a chelebuul. Di kired el ngar er a, kede dul er a PPLA er chelechang. Ng diak el sebechel a beluu el mo er ngii a ungil kerruul er ngii, mo ungil a delengcheklir a rechad, a lsekum a chetemel a bung a diak el kldmokl. Diak el sebechel. Kid tia el mlo er ngii a kekerei el eolt e kede mo a rod a diak a debo er ngii. A rechad a mla me speak out er tir e diak a kot el bo lomedechor er a blil. Se kereled a rubak el omes er ngii el uasei, mekerang e kldmokl a ta me a ta el rechad. E kldmokl er a delengcheklel me a rengelekel. Le tirka a bo klisichel a beluu. Tirka a klisichel a beluu. A rechad a, e dersa tera a kora kerrekeriil er a PPLA. A kuba, a tekoi a Belkeo, me a kloklel a Belkeo, me a kuba a tekoi. El a ta, me ak sebechel el ngar tia se a kulau a 98% el certificate er a chutem er a Belkeo. E se kereled a rubak el mo orrodech aika el chetemed. E kora chimad e soak el omes er a rechad er a beluu. E olius aika el bo er a rengelekel a beluu. Diak el sebechel el klokled e a ta er a rechad el oterengel. A ta er a, aika kid sel bo dokudel el rokui. E blokel a klengar. Okotbeklir a rechad. Sel blokel a klengar. A beluu a diak el telebal. Tia di a rechad a mla er a beluu e melebal er tia el beluu. E dolebal er ngii e ngerechelir a rubak. El ngoititerir a cheldebechel er a beluu el mei, me a rechad er a beluu e mechad e mkedmokl er a beluad. A kurrenges a Kirarois e ng blekededuch el kirel a uchetemel a llechul a Belau. A ta er a delebangel er tir el klou el bodai er a uchul Belau el di mla toreklii a keblei, mla toreklii a ongalek, mla toreklii a telungalek. A rolel a chutem le kora uchul. Kede mla nguu a democracy el otungii er tia e nguu a klebel. E di diak el oureor. Mkedmokl er ngii. A llach me ng kiram el meruul, e te kiram el meruul a llach. Diak el kid. E solang a dekmal ngeltengat el kumes a Jia e Kirarois. A ngar er a chelsel tiang. Me soak a debo dak el rokui e dolekit er kid. Le ng diak el bo er a Belau. E sola dongud er a rebeluu e dechedecheduch, le aika kid el teblong, aika a uchul a mondai er a beluu er a Belau. A ngar er a bo sel bo er ngii a sengkio e kede obii, ng mla toreklii Belau. Er kid er a dui me a udoud me a chutem a sebechel mo kebet. Le diak el klou er kid el uasei a kerrechelel a klobak. Ble de adapt er kid el me kede rirellii a klobak er kid, a klebelau er kid, a klokled el dobang el ngar er a irechar el merael mei. Rebo er a Idung. Ak di subii a Rebo er a Idung. E bla lturk er a Idung. A ldoba kulturk er tirka el rubak tia, tirke el rubak er a Oreor. Mera betii. E a rengar er a btal a mengesmereber er a bai, e kmal klebokel. Me a obekuk er a Olsingch a sei, kom kerang? E uasei ng diak bo lsal tia el bai me a klebokel. Klebokel e diak. E a di Ibedul e di mo subes. el bai, e ng diak el telemall. Bai mtur a chelsel tia el bai, berberit er ngii el ngar er a bai, bo lungil tia el bai. E ak ta er tia el lobak melekoi er tiang, ngiluu a tekoi er a Ibedul melekoi er tiang. A kumes er tia, sel tia el blai. A resoldau a ngar er a omtok a uniform. Ng oldak er ker. E sel bo dou uniform e ng bo ungil a rengud. Bo mesisiich a rengud. Me a kumes er kemiu el rokui el ngar tia el ngar er a toi, e kmal sbedii a renguk er kemiu el kom di ngar er a toi el rokui. Oi. Aike kid e sola e ak kmal oureng a sulir a rechad er a beluu er a Ngaraard. Tirke el ngar er ngii, tokuni er a cheldebechel. E Governor, kele mo omes er a cheldebechel. Aike el tirke el betutk el cheldebechel er a beluu a ngerchelem el oldak er tir e mekedmokl er a beluu. A mekedmokl er a beluu sei a kot el ngar er a bab? Diak. A mekedmokl er a beluu a ngoititerir el mo kldibel e bo ta er tir. Kede oldak er kid, bo ta er tir. Sei a klou a belkul. Kom kmal mesaul. Kede lmuut el mo er a teletelel a cheldecheduch, ng di mle ta el rekla a ngodech a agenda, ng di ngak a dirrek el melemolem el uase de nguu a olkiungel e sebechel a kedung el odersii el mo er a Ibedul. Me di le ngar sel lengar er ngii bo longelii. Alii. Me a ungil tutau. Me a le dmeu a renguk el mo obengkel a Kirel a kiungel a beluad me a rechad er a Belau el rokui. Ng mla medung a cheldecheduch, ng kid a milats a ikel mesa a cheldecheduch, e a Reklai a mla mo dedu el dirrek el melekoi a osisiu el tekoi. Se ng klou el ngerachel a chelebangel. Ak ngelii a former president el bo longedecheduch e dirrek el kmal mo ta el tekoi el mo medung er ngii. Ikel di mo kliungelel a beluad me a tokuni el ngeleked er a klsei tir a mla er ngii. A kumes er kid el rokui el ngar tiang e kmal ungil a renguk e a uldesuek a se Belau a dorrurt er ngii e dongetmokl er ngii el beluu. Tia el rokui a di kaodengei. Kede di kasoes er a bek el sils. Obo er a mechesang e kede kasoes, obo er a oldebel er ker me kid tia el di osisiu. Ng diak el kirel el meringel a dongetmokl er a beluad. A di bla kumtab er ngii, me kemiu el rokui a mla mo medengelii. Ng ua ikel mla medung a ngercheled er a rekeblid a mla mo choit. Aike el belsoi er a telungalek me a cheldecheduch me aike el mla mo choit. E a beluulechad e kede oldubech er a orrimel er a rengeleked el uase bo mosuub, bo er a skuul. Ng mera el soad a rengeleked a bo lemeduis er a tekoi er a klekebard. Duch a tekoi er a kebard e meruul a beches el teletael er a ureor. Ng di ng diak el kired el obes el uase kid a kot e kede Belau. Ng diak dobes el olsisechakl er a rengeleked er a rekeblid. Te mo meduch el mo a klubelir a rekeblirir a uchei er a letobed el bo er a rael. Sei a ngercheled. A tia el omes er a Ngaraard ngak el oureor. Mla er ngii a kmal mle ungil el program er ngii. El tiang a mera er ngii a omeklatk er kid a remeklou el chad, e kede mengedmokl er ngii el kirel a rengeleked. Tia el program a mle, kid a Krai me ng sebechel el correct er ngak, ng di ng tekoi er a omengull me a omumes me a kltarreng. Le sei kid a Belau. A tekoi er a siukang er kid a olbeob el oltirakl er sei kid. Sei a foundation er a beluad. Me ng, a kumdasu e a llach el dedu a, kid a Belau a mla betok el taem el dedu. Me kede mla remenges a rokui, e ng mo medengei el uasei ngera a ureor el chelebangel. E kired el mo locha chimad er ngii e kaingeseu el kldmokl. Kede di medengei el rokui. A di problem a diak a oltirakl er ngii. Kede di tmung, mo ungil a rengud, e mo kairirei, e chemoit. Ng soak el di lmuut el olengit e omeklatk er kid el rokui el uasei me aika el cheldecheduch a kirel ngar er ngii a follow up er ngii. Kired el kede nguu a kot el bakes e mo er a ongerung, mo er a ongedei, e merael el mo er sel kot er bab. A kumes er ngii e ng ngercheled el kired el kudmeklii. Di tia el omes el betok a bedengel a issue er a beluad. Me ng kede mesaod er a blil a blengur me a kel tang me kel tang a mo lmuut er a uriul newspaper. Le ng diak el ngerang kid a chad er a Belau. A Belau a ulterekokl a ikel kuk ngerechelir me a ikel tekoi el losaod. Tekingel a kuk bebil er a rechad me a lechub e ng llebechel e ng ngii di el tang. E ng kuk sei a ngerechelir. A kumes er ngii el kid el rokui a di mla mekiis. Di mo mesaod a tekoi er a Belau e ng diak sel omengull er kid. Ng kired mo kakull e ng ngar er ngii a chad el kirel mesaod. A tekingir a rebebil er a rechad a kuk di tir a tekingir me ng kuk di tir a. Kede omes. Sel smecheklii me a lechub e ng lomeltii a tekoi. E ng di ungil a omudersii a ungil uldasu. Di sel chelecha el taem el di chad me a chad me ngii el di, ngii di lo betok el taem e kede orrenges. A bebil er a tekoi el a diak el bleketakl el klemerang. Sei a uchul me a Belau a betok a ikakid el mondai er a chelsel, di kid a chelebangel er chelecha el taem. Ng kired el lmuut el mo melisiich er sei kid el tekoi er a omengull me a kltarreng, omengumes. E lmuut el omes el bedul a rekeblid, sel tekinged a rechad er a Belau el uasei sel a blim er a uchei er a obo er a rael. Bo meduch el ngar er a rael, e aike el rokui el tekoi el mengedmokl a reflect er kau me a blim el tilobed er ngii. Sei kid er a mla remiid er a chelsed. Mekngit a renguk el kmal ungil a klechibelau er kid, e tia kid a rechad er a Belau a diak de bleketakl el oltirakl. E kid el mildung er a Ngirarois a kired el lmuut el mo chelebangel, e a dedu el uasei kede mekerang e kudmeklii a beluad el mo ungil beluu me sel ta el klebesei, kid a betok er kid a chelsel a okedei, ng okai el rak e kede mla mo dibus er tiang. Ng di ua ngera uldesuem a lsekum ke mo dibus, e dimlak mokl a ngerchelem. Tia el beluu a dobang, e a ta er a klebesei a rengeleked a mei el mo ngmasech el mo ngmai a ngerachel. Ng kirem el kudmokl a ngerchelem sel mridel a ta el klebesei, a rengelekem a kldmokl, ungil a rengrir. E melemolem aike kid el osisechakl. Kid a milechei el mo er tir, te kuk olab, e oliuid el mo er sel kuk mera el mei el ta el telleroll. E Reklai me ak kmal di mo tmuu aike kid e, ua ikem di lung el uase kid a se er a dengar er a sel leadership forum er kid. Tia el mlo merek er aika kid a ikel bebil er a tekoi el dosaod. E kid a rubekul aika el beluu. A number one el ngercheled, Mengeluolu, e melisiich er a klebelau er kid. A kabelment er kid a oungerachel aika el bedengel a tekoi er a ureor er a kabelment. Economy me a tekoi er a rua infrastructure. Ungil a bebil er a beluu, aike a ngar er ngii a rungerachel. Di kid a rubekul Belau, me a remengeteklel aike el beluu el oeak a siukang. Me de bedak el rokui e de lmuut el smisichii a beluad, e de sisichii a siukang er kid, te kuk a tekoi er a omengull, me a omengemes, me a kltarreng er a delongeled er a rokui. Kid e kom kmal mesulang, lmuut el mereng a sulir a rechad er a meeting er kid, e dolemolem, kaingeseu, me klea a beluad. Kom kmal mesaul. Rubekul Belau, rubekul Ngaraard, me tia el seked. Me a klengar er eou el reng, me a odanges. E odersii a keynote speaker, Toribiong, el ua ika kid. A Johnson Toribiong a former president, mle president er a Republic of, a beluad er a Belau, er a rak er a 2009 el 13. A Mister Toribiong a mla practice a llach since 19, er a uriul er a letobed er a skuul er a University of Washington School of Law er a 1972, e dirrek el mlo soiseb er a Bar Association er a Washington State. 1972, e mlo er a beluu er a Guam. E practice a llach er sei, e a 1975, e mlo serve er a Public Defender's Office er sel taem er a kabelment er a Trust Territory of the Pacific Islands. Me lmuut er chelecha el sils, e ng dirk practice a llach er a beluu er a Belau. A Mister Toribiong a mlengilt el mo omtechei er a Belau el mo er a Congress, mo er a Micronesia Constitutional Convention er a 1975. E mlo meluut el chelecha el sils e ng Constitution of the Federated States of Micronesia, FSM. A 1979, e ng mlengilt el mo er a Palau Constitutional Convention, el Vice President er sel convention, e melluches a ta er a draft a ikel chelecha el sils e ng ngar er a Constitution er kid. E dirrek el mlengilt el mo er a ongerung el Palau Constitutional Convention el mla er ngii er a May 17 el mo er a July 16 er a 2005. E mle serve el president er sei kid el ongeru el convention, e mlo odars a betok el amendment er ngii er chelechang a ngar er a Constitution er kid er a beluu er a Belau. A Mister Toribiong a dirrek el mle serve er a Palau National Congress, el mlo floor leader er sei kid el Congress er a 1981 el mo er a 1985. e mlengilt el first el ambassador er a beluu er a Belau el mo er a Republic of China, Taiwan. Dirrek el bla deruul er a buil el Ngiraked er a beluu er a Irrai. Er a 1999 el mo er a 2008, e mlengilt el mo president er a beluu er a Belau. Mo olturk er a retedal, e mlo ngilt a ta er a ochellel el mo er a kingall er a klou el Ngiraked, e ngii a mo tokir a temel el mo president er kid er a beluu er a Belau. Er a sei kid er a mlo mechedaol er a 2009 el 2013. Dirrek el 2011, e ng mle appointed e anointed, ng mle tutk e mechedaol er a Nanmarki Madeleine er a beluu er a Pohnpei, el mo meluchel a dui el Lukenan Meas, Lukenan Meas, el me lmuut er a sils. Me aki ongtir a tengakl el former President Johnson Toribiong, me ng me meskid a keynote message er a tutau. A choice a mo er ngii, a soal e di ngar sel kingellel, a soal e ng sebechel el mer tia el podium. Ak nguu a deruchellek. Oba klou el omengull el mo er a rubekul Belau el ngar tiang. Me ak kot a kureng a sulel a Maderangebuked el mle siotai er ngak el me musiasei el mo er tia el kldibel a rubekul Belau. E dirrek el soak el mo dersii a tokubets el sus er ngak el mo er a Ngirturong, me a Ibedul, me a Reklai, me a Rengulbai. Tirke a ua el kora mo klou el rubak er tia el beluu er a Belau. A kot e ng soak el odengesii a soak er a rechad er a Belau. Kuldanges er a rokui el rubak el ngar tia el ongdibel el diak di el tir, tirke el rokui el meluchel aika el dui er uchei el mo lmuut er sel taem el diak a medengelii, me se silkolk e cheroid el taem el uleba Belau el me lmuut er chelechang. A uchul me ak dulii tiang, ng dimlak a ta el lemad a klobak er a beluu er a Belau. Ng mildekedek er a klengebard. A rechesbangiol a mlei, me a rechidois, me a rechisiabal, me a rechimerikel. E te mo melekedek er ngii, te melekedek er ngii, me ng di mlo bas. El chelecha el sils el de ngar tia el beluu er a Chelab er a Ngaraard. E sel bas a mla kmard el mo kmal klou a kerdei el tuich. Le ng mekisang a klobak me a klisichel er a beluu er a Belau. Nguu tia el techall e uasei aike el bo kdu el tekoi el mo er tia el lluut er aike el bla deruchall er a buai er a chelsel me a ikrel Belau. Me a kot e ak mo oltirakl a uchetemel a llach er a beluu er a Belau e mo ocholt aike el tekoi el mlengereomel e omekeroul e melisiich a klobak er a beluu er a Belau. Tia kumes er a klobak er a beluu er a Belau e ng ua el mildekedek er a cheltel a klengebard. Mildekedek. A lsils, kede kldibel e ngak a soak el di mo mesaod e omelekl aike el tekoi er a chelsel a uchetemel a llechud. E kemiu a di kemiu el kakerker el uasei, me ngera el klisiich el mullab, Kom ngilai el mo mechei me kede mechesiik er ngii. Me a kot e kede mo er sel taem er a 1979, a January 28 el mo er a April 2nd. A llach er a beluu er a Belau el okedei me a teai. E sel osengel Belau me a urungulel a bo debetik er ngii er sel uchelel a bakes. Preamble. Se uasei aki ultuil a dimlak ngar er ngii el klisicham. Me a di el lmuut el mo melisiich a klebelau er kemam me a omengull er a rengmam e mengedmokl er a uchetemel a llach. Se er a ki mo luches er ngii, e aki mlo kudmeklii a ngerechelel a beluu er a Belau el lmuut el mo lekiis e melisiich a ikel di kesed er a rechuodel el mei. Se ngar er a preamble. E a kede omiis el mo er a sel Article 5, sel uasei uldelid el llemalt. Se sel mesaod a llemeltir a rubak er a Belau, a klobak. Ng soak el ngoikid el mo er a 1979. Se er a kim kldibel e a Belau a telketokl el haikam a kot el merreder er kid e mei er a di stad e ngar er ngii a ongeuid el Olbiil er a Kelulau el mle eru el blai el ngar er ngii a blirir a remlengilt a rubekul Belau e dilak el meruul a llach. Di sel taem e a llach el doruul a ngeiul a kengei er a High Commissioner el mo llach. E sel taem er a ki mo luches er a uchetemel a llach e a llechul a Trust Territory, ngar er a Trust Territory Code a dmu el uasei a lsekum ng mo kautok a uldelid el llach me a llach e ng mo mechitechut a siukang me a uldelid el llach e sel llechukl el llach a mo mesisiich. Se mle llach er aika el iungs er a Micronesia el rokui. Me ng ua bo lemechitechut a siukang me a uldelid el llach. Sei kid el taem e ngak a mle chad er a Olbiil, ngak a mle chad er a llach er a Olbiil er a Kelulau. E ng ngar er ngii a chimo er a rubak el dilu el uasei me mlechesii a llach el rullii a ulechell me a debo er a rekebeluad e te mesisiich er a rochell. Se kilo ng diak el mekedmokl tia el uchetemel a llach, e sel llach er a beluu er chelecha el sils. Ng di kemam a mlo kldibel e ngak el medengelii sei kid el tekoi a mlo loia sel bades el ngar er a eungel a Article 5 el lulekoi er ngii a Ibedul el uasei a bo lekautok a llach, llechukl el llach me a uldelid el llach e ng mo mesisiich a llechukl el llach. E ng di diak bo lutekengii sel luchetemel a llechul me a kelulul a beluu er a Belau. Se dirkak lobeketakl el kmo se ng ngerang, sel underlying principles. Dirkak bo lebeketakl, le ng kirel uaisei. Kirel sel lebo er ngii a meklou el mondai e kede mo osiik er ngii. Diak di mekot e mo ousbech er ngii. Se dirk ta el taut er a kerrekeriil er sel case er ngike el ngalek el redil el uleba demal el mo melakl er ngii er a Guam el oltirakl er a will er a demal. Ng di rechedal a delal ngka el buik a ulerreked a bedengel el mo er a belual. Omko me ng dimlak tia kid el bades er a uchetemel a llach el ngar er a Article 5, e sel will er a demal a mlo mesisiich. Ng di tia kid el uasei ng di diak bo lutekengii sel luchetemel a uldelid el llach, se a mlo mesisiich. Me se dongereom er ngii el klisiich. Dirk ta el lebo el taut, e se a ngerechelel a beluu er a Belau. Se sel ngar er a Article 5 el uasei a llach me Me a ulderid el llach a di ta klisichel. E a bo lekautok, e a llechukl el llach a mesisiich. Di diak bo lutekngii sel uchetemel a uldelid el llach. Sei a ulsebelii tia kid el siukang er kid el lak e ng di sebechel olbiil el di pass a llach e ng change a rokui el siukang er a Belau me a beldeklel a klobak me a klisichir. Sei kid el lomeserreng a ki blo betik er ngii er sel kot el ongdibel er a belechesel a chutem el llach er a beluu er a Belau. El a sel domes er a chutemel a llach er a beluu er a Belau, e ng ousbech er a tekoi el uldelid el llach. E dirrek el ousbech er a tekoi el ulekdubs, ng di se obetik er ngii er a Article 21, el mlo er ngii er uriul er sel amendment, se dimlak. E ng ngar er ngii a tekoi el siukang. Ngerecheled, e ngercheliu a rubekul Belau el ileakl el mo mengereomel er sel klisiich, me ng diak el riid a ngar er bab el klisichiu er a omerellel a llach el ngar er bab er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, sel bo lorutech a siukang er a Belau. Kede ngar sei kid el bades, se uasei uldelid el llemalt. E dirrek el ngar er ngii a tekoi er a chutem el llach se siukang, se de betik er ngii er a dirrek el Article 5. Me ng ngar er ngii a tekoi el kelulau. Ngak a omes er a kelulau el ngodech er a siukang, el ngodech er a uldelid el llach. A kelulau a di soad er a chelsel a bai. A siukang a sebeched el mesaod er ngii er a ngii di el ker. Ng di kelulau a telkib el okedeldaol, ng di tirkei kid el medengei a rengrir el ngar er a olsechall er a klobak el sebechir el mesaod a kelulau. Di kumes er a kerrekeriil me a rechad er a beluu, e te mix up er a kelulau me a siukang me a ulekdubs me a uldelid el llach. A kelulau a ngodech er a ikel tekoi el meduch er a tiangel me a kerker. Okedeldaol. Ak dirrek el di omes er a tekoi el kelulau e uaseng kmal okedeldaol me a dolekoi er ngii e kede mengelulau. Okedeldaol el klalo. Soak a rengalek er a Belau bo rodengei el uaseng ng diak mosaod a kelulau er a lsekum ng diak moluchel a dui. Sebechiu el oker. Aika di soad er a chelsel a bai. Kid el ngar tia el kldibel a rubekul Belau. Ak di mo meketeklii sei kid e oker er kid el uasei a uchetemel a llach sel di a Ngirarois a kmo el uasei a llemeltir me a klisichir me a ngerechelir a rubekul Belau el dimlak ngar er ngii a di melemolem. A di mo metekngii a diak bo lutekngii a uchetemel a llach er a beluu er a Belau. Me ng diak lokodall a chad el temellii a tellemall me a diak lemodik di obals. Le ng mla mo er ngii a uchetemel a llach el protect er a llemeltel a ta el chad. Tia kid a bai kmal klou el ker. Aike kid el dul el sobel el ngerechelel me a klisichel a klobak, aikang ngerang? Aikang ngerang? A judge me a re expert witness me a rechad er a llach, tirke te mo terrekokl a kelulau me a siukang. E aika mle kdubech er a taem er a Rengebard. Er a lemei a Rengebard e ng di mla ngar er ngii a Ibedul me a Reklai me a Ngirturong me a Redechor me a Rubak el rokui. Kid a kele dosiik er ngii er a ngodech el delmerab. Sei kid a di kerik el uasei te ngerang a mesaod aika el mondai er a beluu er a Belau. Ngera ikel dimlak ngar er ngii el uldelid el klisichel a klobak e ng kora mle chelellakl a beluu. Me a bai ker a mo er kemiu. E sel dengai el mo er a kerrekeriil, ngilai kid a ngar tilechang, e ng di merrakl e omii a kebliil. E sel letemall e ng mo meringel el mesmechokl. E a di le ngar er a beluu e E ng sebeched el sumechokl. Ng ngar er ngii a lang el uasei, ngera me aki bo er a kort e ki mdelii a tekoi el ua tiang el tobed a judgment, e ng dikea el mengodech a ikel kuk ki modengei el klemerang. Le kort a uaisei. Sel bo el di dirt a sment e ng meringel a domeu er ngii. Le judgment a uaisei. A kot el keriol a ngerechelel a klobak. Sel Article 6 er a otebel a llach a olecholt a ngerechelel a beluu er Belau, a amt er Belau. E a chimo er a ngerechelel a tia kid. Kede mengereomel e omekeroul e melisiich er a ungil cheltel e kekuii el daob me a chutem er a beluu er Belau. Sel tekoi er a bul a blo ktelii er a kbo er a UN er a 2009 el mo er aika el chedeng er a beluu er Belau, sel Shark Sanctuary. Me se mla mo ta er a ikel tekoi el ousbech er ngii a beluulechad el mesaod a tekoi er a conservation el oltirakl er a Article 6 er a uchetemel a llach er a beluu er Belau. Diak di dongereomel a ngikel me a resource er a daob me a beluu me a ngerang, kede mengereomel e omuul a ungil klengar er kid me a ungil klechad er kid. Kom medengei el uase a kot el klou el ngildichii a Micronesia me a beluu er Belau er a eungel a compact, sel exodus, sel merael el tobed er Belau el mo oltoir er a American Dream. Aike el iungs er a delongelel a beluulechab me a ruk a mla mo diak a rechad er ngii. Me ng kired el mengereomel er a rengeleked me diak lechitii a beluad. A tekoi er Belau me ng riidung, e a domes er a uchetemel a llach e ng uase a tekoi er Belau, a tekoi er a Merikel a official language. Ng di tekoi er Belau a national and official language. Me ng kired el mo melisiich e omelechesel a tekoi er Belau, me a rengeleked a diak loridii sel ta er a identity er kid. A beluu er a klobak a kumdasu er ngii, e ng kired el mo kerekikl el omes er ngii, e de bo er a Article 8, Section 6 er a uchetemel a llach, e ng uasei, ngike el chad el mo teloi er kemiu a rubekul Belau el ngar tiang. A kirel quote, a kirel metutk el mo meluchel er a dui el oltirakl er a meral rolel er a siukang. E a klobak er sel beluu a mla kongei er ngii el mo sechelirir. A kurrenges er a rebebil er a mesaod e te uasei ng kired el mo meruul a llechul Olbiil a klobak er a beluu er Belau le ng diak a llechul. Mo er a kmal bleketakl el ngar er a Constitution el oltirakl er a meral rolel. Ak dulii tiang le ng a uldesuek, ngak a mla mesaod a tekoi er a llach el kemanget el taem. E a chimo er a advice, ak mle uasei lak molab a mondai er a klechibelau er kid el oltuu er a kerrekeriil er a Rengebard. Oiseksektid. A klobak oucheluch er a reng. A re politicians oucheluch a udoud. Kid a ngar tiang a kumdasu el klou a ngerecheled el mo diak de medakt er a eltel a klengebard e exercise a klisiched el orrekedii e smisichii a dikesel a beluu er a Belau el mla er a rechuodel el mei. Omko me ng tekoi er a Merikel e kede uasei, ng mla withstand the test of time. A rechidois, me a rechisiabal, me a rechimerikel a melasem el omekoad. Me ng mlo el mo kora ikel lidung el mo klou el lidung el mla mo bas e di terkedok er a chab. Me kede di dokuii, e ng ua dui el okerdiil er ngii e ng mo er ngii a tuich. Me tia el sils a kmal klou a ultutelel, le kede lmuut el olekiis er a klebelau, e domes er ngii e ng soal mo el medekedek er a klengebard. A ta er a klou a belkul el bades er a uchetemel a llechud a kmo el uasei, a bo doleketek a kabelment er a state e ng oltirakl a uldelid el tekoi me a uldesuir a rubdois. Aika kirel 50-50. Kirel 50-50. Ng diak a chimo el mesisiich er a chimo. Ng di domes er a eltel a klengebard a mla tmuu er a Belau e ng mla smisichii a democracy. Ng mla smisichii a democracy. Omko me ng chert el teblo mesir er ngii, e a chimo a ulekauad. Lebo ng diak bo ltobas me ng di a retel tia el chert. Kired el smisichii aika el teblong el mo osisiu. Ngak a melluches er a llach el lolluut a chetemel a ngebard el mei er a Belau. Lawyer er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, ongeim el olbiil. E sel taem e a Merikel a mekedmokl er aika el iungs el mo olecholt aike el sorir el siorai. CNMI a mlo Commonwealth, e kid a mlo er a bimokl el deleuill. E tilobed a Secretary of Interior, Order number 2969, el lolluut a chutem el ikel lurrekodel a Trust Territory Government. E mle kirel aika el bek el district er a Trust Territory el remuul a Land Authority er tir e mo uker aike el chutem el ullab a Merikel el ngilai er a Siabal. E a bekil a Land Authority er a district. Di ki bo moruul er a llach e te uasei a Belau a dimlak a chetemel Belau er ngii el uldak. Ng di mle chetemel a kakerous el beluu. Me ak mlo luchesii sel llach e mlo ngiul a kengei er a Department of Interior. Le ng mlo er ngii a State Land Authorities. Me sel kot el mlekedmokl a mle teuid a rechedal a PPLA. Aika el state a doltirakl er a 5-8-10, sel public law el ki mle draft er ngii, approve er ngii a Distad el Thomas Remengesau. A uasei ng mo er ngii a teai el chedal. A chimong a governor, a lechub e ng magistrate, me a tedei el metutk, e mengakngei er a olbiil er sel beluu. A lechub e ng klobak, me a kuk chimong a rubak me a tedei. Kede mle balance er ngii el mo er ngii a reteuang el rubak me a reteuang el mlengilt. E te kaukledem e mesaod a chetemel Belau. Ng di mesisiich a eltel a klengebard, me chelechang e a klisichel a klobak er a chederederel a chutem a mla mo mechitechut. Di tirke el mlengilt a oungerachel. Tirka me kuker. Aika el chutem el lulab a Siabal e ng mo Merikel. E a PPLA a di extension er a TT government. Di mlo chimal e ng mei. Ngera me ng diak doluut el mo er a klobak el bo er a olsechelel? Kelel sei kid a ta er a uchul e ng mengit ng tirka beluu er a Belau. A kumdasu e sei a chimo er a ker el bo el kired el oker er ngii e mesmechokl er ngii. Ngera me a rengar er a Olbiil a chetirir el loluut a klalo el mo er a olsechelel er a irechar? Kelel ngar er ngii a ngodech el political agenda er tir. Ngak a di ngar tiang e mo kmu er kemiu el uasei, tia el sils er kemiu, ulemuchel er a Oreor e mo er a Melekeok e mo er a Ngeremlengui e ko ngar tiang. Aika el bekerkard el biliu. Ngak a tutakl mililak er a bekerkard e uasei, diak, me ak mechetung a telekelek. Bek el uasei ak me kom di bekerkard el rokui me ak mo er a ta er kemiu. Klou a belkul a klisichel a klobak er chelecha el taem le kom mla mekiis. Le kumes er a Olbiil e ng mla mo ngodech a teletelir. A delengchokl a di mera el cheral el mo er bab. A dengki a meringel a cheral. A cheluch a meringel a cheral. A kall a mla mo er ngii a tax er ngii. E a te di ta ngar er a minimum wage e ke le kuk tekoi a kekerei el kombalii el diak a sebechel afford. Minimum wage a mo er a klungiolel a employee. E ng di burden el mo er a employer, me kede balance er ngii. A uchetemel a llechud a mle kedmokl el mesebechakl a klisichel a klobak. Ng ngar er ngii a teblo el case er a taem er a Trust Territory, soak el mo share el obengkemiu. A chimong a mle kot el case er a mondai er a klisichel a klobak, se er a leme udoud el mo er a Ngeaur er a Laringo. Se ng ngklel case a Lalo versus Aliang. Mo ochotii el kmo a udoud er sel lemei e ng mo er ngii a mondai. E ng mo er ngii a war claim. E ng mo er ngii a lisa chutem. E sel case er a Lalo versus Aliang, e kid a Ucherbelau el ngar sel ta er tir. Ak mle uasei a chad a di mechell e ruebet er a chimo er a kebliil. No matter how long e ng diak lengar er sel beluu, e ng di chad er ngii. Se ta er a ikel klisiich er a beluu er a Belau el ua tia el citizenship er kid. Kede ngii me a rasech er a Belau, e di chad er a Belau. Se ta er a tekoi. Ongerung a mondai er a chutem. E sel hangkets er a kort a uasei a uchei er a lemei a Siabal e ng dimlak a chutem el ouklalo er ngii a ta el chad. Di klalo er a kebliil. E ng di sei kid a mle uchul e ng mle complicated, e ng mle chetituokel a domechar a chetemir a rechad er a Belau. Me te mle promote er a individual ownership. Di sei individual ownership a dirrek el mekngit, le ng mla mo sebechel a merredel a kebliil, rengul a kmo ng kloklel. Le ng kuk mla mo imis el soal a individual ownership. E ngak a medengei el uasei a ta er a kot el foundation er a klechibelau er kid a merous e omerk a klungiaol el mo er a rebek el chad. Kid a Ngiraked el ngar sei, aki bo er a Irrai, aki mo er a blai er a tungelel. Sel tungelel a di mtuu er ngii, diak mtobed er ngii. E ng diak omta el mtuu er a kebliil e ng dikea modik. Ak di dulii sei le ng a tungelel a klechad er a Belau el mo tmuu er a kleblilled a kora ngerel a chedeng. Di sebechel el mo soiseb e diak a bo el tobed. Ngak a kmal olsiich er a kltarreng er a rechad er a Belau el oba sel tekoi er a irechar. Oblai er a ngii di el tuangel e bo mtuu er a blai, omtiluu er a chemrungel me a mado me a klou el tuangel me a rebai, e ng diak omechoit. Ng diak omechoit. Le klisichel a klobak a ildois. Me ng ak di melekoi aika kid el tekoi le ko er kemiu, e ngak a soak el ak mla mengedecheduch el betok el taem. Ng di soak el er a bo kmerek e ak mo uiuii sel 21st Amendment er a uchetemel a llach. Se kmo el uasei, the national government shall take affirmative action to assist traditional leader in the mengeluolu, mengkar, e oldubech a dimlak ngar er ngii er a rechuodel el mei el di kesed. Uldimukl er ngii a uldelid el kelulau, me a tekoi er a Belau, me a ulekdubs el teletael er a klebelau. Se ta er a ikel amendment el ki blam kudmeklii er a second ConCon. Ngerchelel a kabelment el olengeseu er kemiu a rubak er a ngii di el ker. Melisiich a di kesed. Tekoi er a Belau, omengull a ducherreng, klaingeseu, me ng ngercheled, se kmal soak el uasei kemiu ka mo ocholt a ikel ngerchelel a kelulau me a di kesed er a rechuodel el mei. A kumdasu, e ak di mo dulii el uasei a uchetemel a llechud a kldmokl el mengeluolu a klisichel a klobak. Ng diak a amt el olekebai er kemiu. A le executive, me a judiciary, me a le OEK, diak el sebechir el torob a klisichiu er a rechuodel el mei. A kumes er a klobak el kora ungil el chedam me a chedil. Te dengchokl, e a ngeleked el rebet e kede remurt el mong, dimlak a oldurech er kid. Di kid el mo ngosuir a betik er a rengud. Me ng, ak di kmo el uaisei, e uasei a ngerchelel a klobak er a Belau a kmal klou a ultutelel. Kemiu a omals, e mellach, e omuul. Me a rechad a mo medengei a deruchellir. Ng ngar er ngii a omengull, omelengmes, a ducherreng, klaingeseu, ureor el beluu, omerusel a usbechel a chutem er a kebliil. E a kot el klou a blenguul, a klou a belkul, kede kaingeseu. Ng di kdi mo honest. Ng ngar er ngii a chimo el judge er a Merikel el mla er a Belau, Judge O'Brien. Ng dilu el uasei, ngera me sel lengar er ngii a chelebuul er a beluu er a Belau, e ke kmal betok a rechedam. Ke di mo er a Ngcheangel el omes er ngii el mo er a Ngeaur. E a bebil er kemam e ngelakl el mo er a Techobei. E sel kuk bo domii a ududel a kebliil e ng kuk mo diak dekaodengei. Ak di dulii e ng tekingel a judge el krirengesii. Ak, ngka kid a Daloy el ngar tiei el Salvador Rebokot me a Ngiraked. Ng ngar er ngii a concept er a King Solomon Judgment. Ngike el kot el mellomes a rengul el chad er a beluulechad. Me ng ta kid me ak mo smodii tiang er a Biblia. Ng se te ngar er ngii a reteru el mechas el melechiuaiu, osisiu el ulaol, e teru el ngerekil el ngar er a delongelir. E a ta melitai el otelechii a ngalek me ng mad. Me a lemekerekang e te mlo kakoad er a kaiuribech er ngka el di chad. Osisiu a mederir me a meklungir. E dikea el sebechir el kaikets er a mondai. Me te mo nguu ngike el kot el mellomes a rengul el chad el King Solomon el mei el uasei ka bom kaikets er tia el mondai el kmo ng techa a oungalek er ngka el ngalek. E a loker e ng dikea a chad el kongei. Tirka el teru el mechas. Me ng meltii el mo er a, me ng kerengel a sel mei sel saider. Sel ak di udir a belngel, e a ta er kemiu a nguu a bita me a bita. Me ngka el tang a uasei, madam, nguu msang ka melengelekel. E ngerang? Le ngkei a mera el delal e ng chetil a lemad ngka el ngalek. A lebo er a ngodech el redil e ng di ungil ngii di lak lemad. A Belau er kid, a kelulau er a Belau a di kesed, ngkei kid el tolechoi. Ng techa willing el nguu msang kmo ng techang, e diak detemir a beluu er a Belau. Me ak di dulii sei kid, e kemiu a di medengei e ngercheliu, e ngak a kuk mo cite er a chimo er a tekoi el ksilubii er a uchei er a kmei el belkul a tekoi. Sel bades el ngar er a Second Chronicles er a 2. Se kmo el uasei, "If my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wickedness, then will I hear them from heaven and will forgive their sin and heal their land." Kom kede mera el oltirakl er a Rubak, e mo kakull, e osiik er a klemerang, e a Rubak a rongesid. E ousubes er kid, kid a klou a belkul. E omekungil er a beluad. Heal our land. Ak kora di mo er sei kid e uasei, a Belau, osengek er ngii, me ak mo honest er ngii. Ngak a lengellomel a mondai er a bek el sils. Omko memprer, e ng mla meloched a semesemel. Ng mla mo diak el prer. Ng di bibechakl el kakerous el bamboo. Ng di ngak a medengei el uasei a Belau, sel rengul a Belau a diak el sebechel el mad. Te mo melekedek er ngii e ng di kmard. Me ng ngar er ngii a chimo er a bades el bo ktelii el ngar er a Matthew el uasei, lak ko medakt er a chad el di mekodir a bedengem. Medakt er ngike el sebechel el mekodir a bedengem, and your soul. Me a klechad er kau. Me lak debecherei e beluu er a Merikel me a siukang er a Rengebard el okodir a rengul a Belau. Ng sebechel change a biled me a teleteled me a omerelled, ng di ng diak el kirel mad sel rengud el chad er a Belau. Sel kakull e kaiuedanges, le lsekum ng diak, e ng kora sel tekoi er a Merikel, we have met the enemy and they are us. Kede mla metik er a recheraod e ng bai kid. Ngak a lmuut el oldanges er a rubekul Belau, le kemiu a telekiul. Kede mo er sel last stretch er a reksi er a beluu er a Belau, e lak bo metek el ngmai a oius, e bo leketok el oius, e kede ruebet er a klaidesachel er aika el beluu er a beluulechad. Kemiu a telekiul, tirke el ngar er a bebul a beluu, sel debo er sel last stretch er a kabekel, e te me metengel el mo omius. Ngak a kmal ngar tia el seked e mesa Biliu el bekerkard, e mesa Ibedul me a Reklai me a Ngirturong me a Rengulbai me kemiu el rokui el ngar tiang. E medengei el uasei a Belau a diak el sebechel a kmo ng techang el mekodir a rengul. Ng sebeched el mo er ker e mo er ker, ng di sel Belau er kid a dirk ngar er ngii a ungil. Ng mlo kora bas. El chelecha el sils e ng mla kmard a tuich er a beluu er a Chelab er a Ngaraard el mekerdii tia el Belau el rokir. Kom kmal mesaul. Ngike el keynote speaker er kid el ki mle mei, e ak mo tir a Maderangebuked. Me aika el dedu el mla medung a kired el kuk ocholt a uldesuel a rubekul Belau, especially kemiu a rubekul Belau el obengkel a Maderangebuked. E kid el rubekul Ngaraard a lsekum ng ngar er ngii a kora tekinged e ng soad el kmung e a kulengit me kemam el chad er a Ngebuked, ki mo oeak a Maderangebuked. Me kemiu a rechad er a Chelab, mo oeak Ngirarois. E doltirakl er sel kuk teleteled a dedu, e ng kede nguu tia el techall el nguu el mengkau el mo sebechir a rechad el kuk ocholt a osengir me a uldesuir el kirel tia el kmal mle klou a belkul el mei er a rechad er a Ngaraard el cheldecheduch. Me a le uaisei a kudersii a Olkiung el mo er a Maderangebuked. Ibedul me a Reklai me a rebek el rechedal a Council of Chiefs. Ng mera el kora di mera el sel tia el blai, di diak kobekik el ngar er ngii a fire truck el ngar er a standby me ng a tia el kalor a mera el kora di ochotii sel uniformity, sel kora kltarreng er a rebek el chad el ngar tiang, e aki mo medaol er kemiu. Me ak lmuut el mo obengkel a Ngirarois, me a Ngirameketii, me a Beches, me a Kloulubak. E sola e tirka el rubekul Ngaraard el ngar tiang er aika el klimerrenged. E mera el kora ungil a rengmam el host er kemiu, e le ikel cheldecheduch el mla mdung a kmal di subechir a ikel tekoi el ki bla mo meeting a rubekul aika el renged el obengkel a leadership er a beluu er a Ngaraard el include a governor, me a speaker, me a rechedal a olbetibel, me a rebek el rubak. Me ng kemam a a bla ledu cheldechedemam a Ngirarois er a ikel talking points er a uchelel. Ng di ikel bla ledu Ibedul, me a bla ledu Reklai, me a ikel bla ledu President Toribiong a ua el kora mla lmuut el smisiich, e bai kora msa dodai er a ikel mle urungulam el ki bla mchedecheduch e somam el oldars el mei er kemiu. Me ng kulengit er a di kmal di kedeb el taem e kudars aikei kid el ua el bla ki mchedecheduch a leadership me a rubekul Ngaraard, aika el bek el renged, el ua bo er a redemelel e telengtengil aika el mla medung el mer kid er chelecha el sils. Me a kot e President, sei kid el bla mdelii el uasei ng kirel a rubak er a beluu er a Belau el bai oker el uasei ngera kede meruul el kirel a ngerecheled er a siukang, bai diak doker el uasei ngera me a authority er kid e kede sebeched el meruul aikang. A kmal bla beketeklii. Ng ua el kora smisichii sel blechoel el ngar er a rengrir a rebek el rubak el uasei kid a kele doruul aika el ngerecheled er a klobak el ngar er ngii a le kora olibesong er ngii me a lechub e lak el kired el meruul. Ng di ng ua el kora bleketakl er chelecha el bla beketeklii el mer kid el uasei a rubekul Belau a kired el lotutii a ngerecheled me a role er kid er a Constitution, e dirrek el bai mo remuul a ikel mo uchul e ng mo smisichii me a lechub e mo dechelel a otutel a llach el kuk oeak a democracy e ng mekedmokl. Ng di uldelid el llach a definitely ng ngar er ngii a role er ngii me a klisiched el dimlak ngar er ngii el mei e dirrek el protected er a Constitution. Me ng di mereched a ikel points el smisiich a ikel mla medung, e a klaumerang er kid el bek el chad a locha uaseng ng kired el mo melisiich er a deleuill me a lechub e ng unity, el ta el reng er a kebliil, er a chelsel a kebliil, me a delongelel a kebliil. Le ng soad el mengeluolu a ikeikid el underlying principles me a lechub e ng uldelid el llach er a irechar el mei, el ngii a mo smisiich a ikeikid el ngerecheled el as traditional leaders er a bek el sils. Me ng somam el highlight er a, e odersii a ongtimam a rubekul Ngaraard el uasei a kot e ng locha diak el kired el olab a mondai er kid el mo er a kerrekeriil, le ng ua el kora mla mo bleketakl a teletael me a cheldecheduch el uasei a kerrekeriil a di kemanget e takai e meliud a deleuill er a bek el kebliil me a families, me ng as much as possible e a okedong a ki mo odersii a rubekul Ngaraard el uasei bo dolasem el bek el chad el oba endorsement er a rubekul Belau me a Council of Chiefs el olekebai er a bek el beluu me te klobak a bo lsebeched el kid a di resolve aika el differences er kid e lak di de lolab el mo er a kerrekeriil. Aki dirrek el odersii a okedong el uasei bo lsebechel a national government, state government, traditional leaders, me kid el chad er Belau el dirrek el lmuut el mo mesisiich a omengeluolu er kid me a osebecheklel me aika el tekoi er a daob me a tekoi er a beluu el ngii a omekar kid e uchul a livelihood er kid er a rebek el sils. E dirrek el bo dekerekikl me lak di el kid el kerekikl er kid er chelecha el telecheroll e bo dekerekikl er a kuk telecheroll el dirk merael el mei me a sebecheklel a delengcheklir a ngar er medad el klebesei. Tiang a mo uldimukl a ki mo olengit er ngii el support er a rubekul Belau el kirel aike el tekoi er a ngerecheled er a eungel a bul, me a dirrek el mo lmuut er aika el beches el program, me a rua PAN program, me a rua watersheds, me a critical habitats, me a rua PNMS, bo lsebeched el mengeluolu e de protect er aike el moktek er tir el ngii el oltirakl a bul, me a dirrek el oltirakl a llechukl el llach. Dirrek el obengkel sel executive order el ultebedii a president el kirel chelecha el 2023, el ngii a ua bo el rak er a rengeasek, e aki dirrek el olengit er a rubekul Belau me kid el bek el rubekul aika el bek el beluu, bo dolekiis e dolisiich e de partner el obengkel aike kid el chad er a beluu, el debechel er a beluu, Traditional Men and Young Men's Associations, er aika el beluad el el mo olengeseu er a klobak me a beluu er a ikel kuk ngerachel el sebechir el kudmokl er a rolel a budech me a otutel a llach me a volunteer me a lechub e ng ngera ngklel sel tekoi er a Siabal. Hinrokosii, aike el ureor el kuk diak di le kangkester er a udoud. Ng sebeched el kuk mo chemat a ureor el beluu, e dousbech er a klisichel me a chimorir me a rengrir a cheldebechel er a beluu. Tiang a mo obengkel a ikel dirrek el di mla ngar er ngii el teletael el uaseng kede kora cherakl me a lechub e kede kaingeseu a beluu me a beluu. Me a chellungel er ngii a mo sebechel el kebekakl a debetok el chad e dongoll er ngii. Dirrek el obengkel aika el mla medung e aki ua ki mo olengit e omekedong el uase bo lsebechel aika el families me a kebliil er a beluu er a Belau el mera el bo lsebeched el mengedecheduch e dolsisechakl a rengeleked er a tekoi er a Belau el sel temel a cheroll el mo tir a ngar er a skuul. Aki olengit e uase se bo lsebechel aika el public me a private school el mo mekerokl me a lechub e te smisichii me a lechub e te lmuut el oberk aike el ngar er ngii el teletael er chelecha el oltaut el kirir a rengalek er a skuul, e ng mo sebeched el medengei a tekoi er a Merikel, e orrenges a meding, mo sebeched el medengei a tekoi er a Belau, e orrenges a tekoi er a Belau. Aki lotkii a cheldechedechal a Padre Felix, a late Father Felix Yao, el uaseng ng diak el sebechem el kmo ke chad er a Belau a lsekum ng diak modengei a tekoi er a Belau. Le Belau a, tekoi er a Belau a identity er kid, e rullid me kede mo ngodech er a bebil er a beluu. Me aki dirrek el rullii a okedong el kirel aika kid el mla medung er a, el kirel a klekakull me a klaingeseu me a omelengmes me a klaingeseu er a chelsel a telungalek me a kebliil. E bo lsebeched el ultuil er aika kid e bai do resolve me a lechub e de kaikets aike el mondai er a tekoi er a dui, tekoi er a chutem, tekoi er a sakai er a dersta el beluu, state me a state, me aike el tekoi er a uldikel er a chelsel a beluu, me a dirrek el sebeched el oeak aika kid el teletael er a klechibelau er kid, me a teletelel a dosemechokl a klausubes me a mondai, e bai bo el ta er a ungil option, me a lechub e ng ta er a teletael, bai sebeched el oeak ngii e lak di dekebum e de ngar er a kerrekeriil. Me a lechub e dirrek el oeak a tia kid el teletael er a Belau, e bo de help el sumechokl aike el kuk otutel a llach, me bo lsebechel el ngar er ngii a budech er a cherrengelel a community. Aki dirrek el omekedong el kirel a klobak er a bek el beluu, el ua ikel kmal mla mo bleketakl el medung, el uase a national me a state government, bo dekaingeseu el osisechakl er a rengeleked er a ikel role er a klobak. Me a ikel ungil uldelid el llach, me a ungil siukang er kid er a klengar er kid as Palauans. Sel bo lobengkel tiang e ng klou a ultutelel a skuul a bo ldirrek el osisechakl er a rengeleked el uase ngera klobak er aika el dersta me a dersta el beluu, e a remera el kirir el mengedecheduch aika el tekoi, el dirrek el bo lengar er ngii a klaodengei er aika el bek el beluu, ua uchei er a bo le member er a ua national historians, me a lechub e te mesaod er a buai, e dirrek el dousbech er a rechad el mera el medengei aika kid e dolsisechakl er a rengeleked. Ulebongel e ng ngar er ngii sei kid el okedong el uase bo lsebeched el dirrek el melechesuar a rengelel a delengchokl el ngar er ngii er a bek el state me a bek el community, e dekaingeseu el rubak el omes aike el bek el teletael el sebeched el kuk odars me a lechub e kede oureor el obengkel a klou el amt, e ng telkib el mo duoseb a klengar er a rechad er a chitel a udoud er chelecha el beluulechad el mesiou a klengar. Aki lolia okesiu el tia el uldasu el uase a betok a kmal oberaod a usbechelled el me a lechub e ng dependence er kid er a imported fossil fuel, a rua kasoring, me a tekoi er a cheluch, el ngii a omecheluch er a delengchokl, bo lsebeched el bai dirrek el mo osenged el kirel a renewable energy, el ua solar energy, el dirrek el mo ngosuir aika el obliil, me a dirrek el ngosuir a community er a okerdel a ua street light, me aike el bebil er a meklou el expense er aika el derta el state el ultuil er a tekoi er a dengkibuu. Aika kid e Ibedul me a Reklai a di ki modars a rubekul Ngaraard el ua di bo el telengtekil aike kid el kau me a Reklai me a President Toribiong a kmal mla meketakl el mer kid, e ng oeak aike kid el bla ledungii er a Rois me aika kid el telengtengil, e aki open er a ulaol er chelechang me ng mo er a ngii di el rubak el kuk ngar er ngii a soal el mo dochel me a lechub e ng mo clarify el kirel aika kid el mla medung. Sel ulebongel er a discussion er kid, e bo lsebechel el ngar er ngii a kora minutes er aika kid el bla dechedecheduch, me le kuk lsebeched el kuk share el mer a rechad er a beluu me a beluu er a Belau el tir a mo omes el uasei ngera kom mle chedecheduch er a beluu er a Ngaraard. Ikei kid e kom kmal mesaul. Ngii di el rubak el soal ngar er ngii a tekingel el kirel aika el rokui el mla medung e ngar er ngii a bebil er a klobak er a Ngaraard el oltirakl er a teletelel er kemam. E kom di oldars a chimomiu e te ngolkiung el kom meskemiu me ngii di el rubak el lmuut el 15 el bung e de ngar er isei. Tirka el kmal mla mo medengei er a cheldecheduch. Ng olkiung el mo mesang er a ked. Ungil tutau el mo er a rubak el ngar tiang. A former president, e dirrek el me Ngiraked el Samson Toribiong, e ng mesaod er sei kid el uai a lemla mengodech er a chelsel a klechad er kid me a beluad. El uai a dekora di mla mo oltirakl er a teletael er a Rechingebard. E a domes er a rengeleked, e te betok er a rengeleked er chelechang a mla mo diak lodengei a tekoi er a Belau. A dongedecheduch er tir me a dorrenges er tir el longedecheduch, a rengud te ngalek er a Merikel. E a doker a tekoi er tir e ng tolengeng er kid el kora telokl er a rengrir. Ng diak lodengei aika el tekoi er a Belau el dolekoi. Me ak kora dengchokl er tia el orrenges er a Mister Toribiong me a rebek el rubak el mla mengedecheduch. E omtab aike el kuk klaudengak er a kekerei el me klou el chad. Me aike el kuk observations er ngak el teleteled er a rechad er a Belau el mla mengodech e diak kudengei el uase kede mekerang a doliuid er sei kid el tekoi el lolekoi er ngii a former president. El sei kid el rengul Belau el mo er a rengeleked. El sekum sei diak el mo iuid el mo er a rengeleked, e a kumdasu e ng kede oumeeting e meruul a betok el cheldecheduch me a ngerang, e merekong a Belau er kid a di merael el mo remiid. A kumdasu e sei kid a ta er a kot el klou a ultutelel el tekoi el kired el ng diak di dongedecheduch. Ng ua ikel lolekoi a Mister Toribiong el uase ng mo kired el metengel el mo ngmai aika el oius e mius. Me kede omtab aike el teleteled er a demekekerei. Ngak a 67, ak mo 68 er chelecha el year. Me ngii kid a uong er 80 el ngar sei el ki mo omdasu me a Beouch el ki mo kmeed me a Ibedul. Kmeed el osisiu a rekmam. Aki mekekerei aki omengar. E olengeseu er tirke el deremam el mechas el mengol a ramek el mo er a mesei. E a ta er a kot el mle chetik el ureor sei kid el a delak el mechas a mo er ngak el uase rengalek, ngosukak el mo er aika el remekek el mo er a mesei. E sel kbong e ng oldurech er ngak el uase bo mseluii sei kid el beluu el ngar sei. E kot el mle chetik el mo soiseb aike el mesei, me klechel a delak el mechas er a Medorm me a Imeliik el ng kmal mle imis el dmolech, me ak blechoel omdasu el uase ng locha betok a kemairs er a chelsel. Me ak mle blechoel chetik el sel dulu el uase rengalek, mngai aika el remekek el mo er a mesei, ng mle blechoel chetik el olengeseu er ngii. Me ak osiik a rolel e merekong e diak kbong. Engdi ak remember a ki mekekerei e kede omngar, e melemed, me kede, me di derurt e ikang e medengei el uase ngera ureled. E a bo lekebesengei e kede omengur, kede mo chelud el rokui e omengur, temel a blengur, uchei er a 6 el klok e kede mo kldibel el omengur. Aike kid a kumes e ng mle part er a osisechakl el mer kemam er a ki mekekerei. Ng diak el sebecham el merael er a rael el belengelakl a mechas, me a lechub e ki moilil el belengelakl a mechas el telechul er a telechellel, e ki molechib a medam me lak ki bo mengesuir. Le ng stop oker el uase kau ngelekel techang, kemiu kom ngelekel techang. E a lsekum kede ouchais el uase kede ngelekel techang, e kede mong e a uriul e kede dimlak kede ngesuir a mechas el a telechellel mo er a blil. Me a dechor a remeklou el chad e ng diak el sebeched el di mengerodech me a lechub e dorael. Aike kid el mle llechul a beluu me a klechad er a ngar er a mong. Aike kid a kumes e ng mla, ng ua bla el riid me a lechub e ng mla mo chelechub er a teletael er a Rechingebard. Me a kumes e ng meringel er chelechang e rengalek a ngar er a skuul e omes a TV, aike kid el TV me a internet, aike kid a teletael el mla soiseb er a chelsel a klengar er kid me a beluad er Belau el mla ngmodech a uldasu me a teletael. Me ng diak kudengei el uaseng, ak dirk mesuub er ngii, diak kudengei el uaseng kede mekerang bo dolengeseu er a rengeleked me a lorael el me meklou el chad, e te ua kid el ngar er ngii sel reng er a Belau er a chelsir. Me ng diak el sebeched el oridii. Le kumdasu e sei kid el lolekoi er ngii a Mister Toribiong a mera el tekoi. A lsekum kede oridii sei kid el reng, e sel reng a uchul me ng mengai er aika kid el osisechakl er a rengalek a mekekerei kede olsisechakl er tir el me meklou. Me a kumdasu el uasei sel ua el klou el chelebengeled, sei kid. Sei kid el ureor el uasei kede mekerang e mechelii. A kumdasu e ng mo diak el kired el di mengedecheduch, ng kired el aika kid el cheldecheduch el dolekoi a kired el remuul. Ng diak el enough el di dongedecheduch, e diak doruul. Ng diak el sebeched el kudmeklii a ngerang, e a chelsel a kedeb el taem, e sei kid el rengul Belau a kumdasu e ng remiid. Sei kid a ko di soak el odersii el mer tia el ongdibel er chelecha el tutau, kom kmal mesaul. Dirk ngar er ngii a taem er a rokui el Belau me a rokui el Ngaraard a ngar er ngii a tekingir e. Mesaul e Ngiraked er tia el ta er a klou a ultutelel. Sel a ta er a ki bla mchedecheduch er ngii a rokui el Ngaraard. Te betok a rengeleked me a ruchelled el kmal dirk kekerei el chad me a ua el juveniles. Sel ngar er ngii a temellel a llach me a lechub e ngar er ngii a temellel er a buai, e ng ua de kora di mereched el nguu, e record me a kerrekeriil me a lechub e ng tekoi er a llach el mo oureor er kirir. E kid a oumera el uaseng dirrek el ngar er ngii a teletelel a omellach me a klausubes me a teletelel a justice el sebeched el kuk oeak a klechibelau e sumechokl aika kid el mondai. Me ng dirrek el dolengit el uaseng ng ngar er ngii a bebil er aika kid el sebeched el meruul e diak de exercise, bo lsebeched el kudmokl. Le a ngesonges a rekil er a lluich me a tang el juvenile e temellii a llach a melemolem el ngar er ngii a kerrekeriil er ngii. Oumesingd el taem e ng mo diak el sebechel el tobed er a ikrel Belau le ng Merikel me ng ua record er ngii. Ng betok el tekoi a metemall. E a bai doeak a siukang me a loeak a klechibelau el mo kedong a chad me a delal me a rubekul me a rebebil er ngii el mei e dobak a siukang e de chedecheduch e de kausubes Including a lengar er ngii a blals el appropriate el kirel. E a dekedmeklii e ng locha bai sebeched el dirrek el melekoi er a kerrekeriil el uasei ng diak, ng mla mo merek sel kuk tekoi el ureor el kirel ngka el kekerei el buik, le victim me a lechub e ng aggressor a mla mo kangunguu e kausubes, e sumechokl a deleuill er tir. A lebo er a kerrekeriil e ng locha dirrek el ngosuir ngike el millemall me a lechub e ng kiltmeklii a tellemall el uasei, oi, te mla oeak Belau e sumechekl tiang el mo er sel ungil besur er aika el eru el side. E kid a locha bebil er a tekoi el dirrek el kired el mo er a rekebeluad e dirrek el omes el uasei ng ta mekekerei el buik me a mekekerei el tellemall a kuk ungil a teidor er ngii el sebeched el oltaut aika kid el mo er tir. Le lak e ng tia el kuk system er a legal me a lechub e ng democracy a diak el ngar er a klausubes, te di ngar er a llach me a temellel a llach me a ngkedel. E diak aike kid el mera el kebotechereng me a lechub e kede kangunguu, a rechub a rubekul me a redelad a mo sumecheklid, me a rubekul a beluu a mo sumecheklid el oeak a siukang. Sei kid a ta er a Sebeched el lmuut el kongei er a ta er a rubak. A lmuut el ngar er a eim el. Ng ua el kiung el mo dersir a Reklai. Kede omes er a chelsel a Belau er aika el mla mo merek el eru el rak. A rolel a secher me a kodall er a sel a beluu er a Belau. A Belau er chelechang a ldomked a rodech er a rolel a merek el kotbeklel a delengchokl. Tia el klou el rakt el mle soiseb er a Belau, COVID-19. E di lmuut el ngar er ngii a chimo er a kmal klou el rakt el ngar er a chelsel Belau er chelechang. Te kuk el rakt. El sel edei el rak e ng mechas a renguk er a rengelekel Belau el di tir el mla klengar er tir. Rolel a omengabs. Ngera uchul me a rengeleked a mengabs er tir? Ngera keruul tia el secher el delebangel er ngii er chelechang? A rechad el mo mla klengar er tir, ng ulemuchel er ker, ng ulemuchel er a blai. E mo merek er a blai e mo er a buai, mo er a beluu. A ngalek a lsekum ng mo melai er a klengar er ngii, e diak lungil a ulekerulel a ngalek. E sel lulekoi er ngii a mad er a keboked, a rengalek a dolsisechakl er tir. A olsisechakl er a ngalek a ngar er ngii a ngerroel me a cheldecheduch. Om di mo oungeroel er a ngalek, el oungeroel er a ngalek e di mo bo ltebechir a rengul el uasei ngak a dengerenger el chad. E mla mo er a rengul. A ldomk er a dirrek el melisiich aika el cheldebechel er a beluu. Sel bo kldibel er a cheldebechel, e a chad el ngar er ngii a problem er ngii er a blil a sebechel el mo teru a cheldebechel e kuk ngerechelir a cheldebechel el cheldecheduch e sei, mekerang a dongetmokl er a klechad er kid, a dongetmokl er a beluu. A rechad a ldum te mla mo mengabs er tir a diak aika kid el ungil cheldecheduch el merael er a delongelel a delongeled. A ngerroel a ngar er ngii, me kede oureor er a ngeleked el di rullii a rengud er sel taem el kede mla oklei el mla mo ungil a rengud. Mla mo ungil a rengul a chedam. E ng di ngka el ngelekem, kom omdasu er ngii, ng diak. Ng dirk telemall a rengul. Me ng ngar er ngii a taem el kuk te nguu a taem el mei, me ng mengedecheduch er a ngeleked er er a rolel a klechad. A lsechal e dongedecheduch er ngii er a rolel a klsechal. A redil e a delal el longedecheduch er ngii. A cheldebechel er a beluu a ldu me kede melisiich a cheldebechel er a beluu. A lengar er ngii a mengeldar a ngalek er a medakt el melekoi er a demal. Di le bo er a teloi er a cheldebechel e de chedecheduch e sola e ng otebedii sel kuk ngtil a rengul. E a recheldebechel a dirrek el mengedecheduch er ngii e ngosuir sel lomdasu er ngii. Me di kid a soak el omeklatk er tir er a omeklatk er kid er a tia a kumdasu e ng kerul tia el chimo er a rakt el chelebangel er ngii. A rechad el di ngii el di tir el melakl a ngar er tir. Te ongedecheduch er a ngalek, ngar er ngii a taem el medemal a ngalek e mengedecheduch er ngii. Ngar er ngii a taem el kuk bo msechelil a ngelekem e kom mengedecheduch. A kot e kid a betok. E remengeterekokl a cheldebechel el ongedecheduch, a bo el kldibel e kuk lechedecheduch. Me di mle soak el di omeklatk er aika lodengei er a bek el chad, di soak el omeklatk el uasei ak bla mes er tia kid el rakt el chelebangel er ngii. E a di ta el kerul tia el rakt a chedam me a chedil me a cheldebechel er a beluu. A lsekum a chad a mo mekngit a rengul er a buai, a blai, e ng mla mo chetil mo teloi er a cheldebechel. E a omiskenged el dibus. E a lungil a cheldecheduch er a blai me a recheldebechel el sal uasei ng kangera problem er ngii el nguu el mei me a cheldecheduch e ng mo kar tia el rakt el ngar er a chad. Kom sulang. Te kmal mesaul a Maderangebuked me a rubekul Belau. Te mengetmokl er a sueleb er a rubak. Kemam a oumera el uase a uriul er a derrenges a ungil tekoi e kede dmak el ousueleb. Me a rokui el rubak a di ngar er a ikel delengcheklir, ngar er ngii a teletelir a rechad er a Ngaraard, me a klobak er a Ngaraard el mo merous a keled. Ak di kmal mo er a rubekul Belau, aki telkib el mo di kemam el mo merous a keliu. Me ng di kengei er kemam ki bo molemolem er ngii el uaisei. Me ng ngar er ngii a oderchelel a Ngirarois, me a oderchelel a Di kede mengiil er a sueleb er kid e kemam a ulemdasu el uaseng a Ngaraard a omedengelii a klou el beluu. Kede ngar er a ulebengelel a Ngkeklau el mei er a Ollei. Me aki uldekial a siasing er a beluu er a Ngaraard. Ng mo sebechel a kabenor el mer tiang e kmo uldechedechal er a rengelel a kabelment er a Ngaraard. Ng mo sebechemiu el mesa a redechel a urerir a rubekul er a Ngaraard me a kabelment. Ngak a olengit er a rechad er a Uum el ongedmokl er tir el kirel a sueleb. Me a Ngirameketii, me a klou el rubak e bo kumtechei er a kabelment er kid a rechad er a Ngaraard. Kual el rubekul Belau, rechad er a Ngaraard el Reklai, e kuk dongii a ngklem, kau me a Ibedul. Tia kabelment er a Ngaraard e kureng a suliu. Tia el ureor a kldmokl el merael aika el beluu. A oumera el kmo se kom melisiich a siukang er kid, me kemam el oldingel er kemiu tia el beluu er a Ngaraard. Kabelment er kid, Chad er a Ngaraard e Ngirakabo e me di techellek el ngar tiang me ak di mo oureng a sulir tirke el mle framers er a utemel a llach er a beluu er a Ngaraard. El mle dmolech a osengir me a rengrir el kirel a beluu er a Ngaraard. Me ng di kidmeklii a utemel a llach er a beluu er a Ngaraard el rubak a ngar er a chelsel tia el kabelment er a beluu er a Ngaraard. Me ng ngar er ngii a ua el ngar er ngii sel obis er a governor me a olbetibel. Tibel a ngar er ngii a teblo el blai el ngar er a chelsel. Ngar er ngii sel assembly, el tirke el milengit er a rechad er a mereng. Tia kid er a lsebechakl er a kot el omuchel tia el constitution er a beluu er a Ngaraard er a 1981, er a September 13, me a chelechang, el rubekul aika el renged er aika el beluu er a Ngaraard, a chelsel a kabelment er a Ngaraard. Dirrek el okiu tia kid el utemel a llach e a dengeltengat e ua le blal 15 el chad a milengilt er aika el beluu er a Ngaraard. Me a rubekul a Ngaraard a mo meluches er tia el constitution er a beluu er a Ngaraard. Aki ngeltengat a chad er a Ngaraard e di teru el rubak er a beluu er a Ngaraard, dirk obengkel. Wow. Uaisei. Ua lungil a ngar er a chelsel tia el kabelment er a Ngaraard, me a kabelment er a Ngaraard a ultebedii a llach el dirrek el lulterir tirka el rubekul aika el eim el renged. PLA, Ngaraard Public Land Authority, e dirrek el ngar er a boundary, Ngaraard Boundary Adjustment Board. Oumerang el kmo sei a Ngaraard a kmal olengeseu er tia el kabelment er a Ngaraard, osiik a tekingel el mo er a Ngirarois, ngak a uliak el call el mla mengedecheduch. Me a lsekum ak kora mo metitur e mengedecheduch me a lsekum a kuba me a deleboked me a rebeked er a idung, te mo meleked er sel blal sel bo kulai er ngii. A ua el di ua ikal bek el beluu er a Belau. Ng osiik a sumechokl me a lechub e ng remuul a ureor er tia el beluu. Me ng ultuil er sei kid el state block grant er kid, e dirrek el ngeltengat el ngar er ngii a ikel ureor er a ikel udoud el tuobed er a tirka el bebil er a beluu el olengeseu er kid, me a dirrek el ikel ureor er a GF6. Aika el bek el beluu a ngar er ngii a ureor el oltaut el omekesii sei kid el GF6 program er a beluu er a Ngaraard, er a beluu er a Belau, me a Ngaraard me dirrek el ta er tir. Me ng aikel mo tuobed er tia el huirum a ua el ikel ureor el ultuil er tia el GF6, e ua lolisiich a ikel tekoi er a historical site er kemam el chad er a Ngaraard, me a dirrek el tekoi er a melisiich er sel ureor el obengkel aika el cheldebechel me a riud er aika el bek el beluu, renged er a beluu er a Ngaraard. a mla omtituul el mengedecheduch e ng kuk di mla meduch tekoi, me ak di ngar tia el omtechei er a kabelment er a Ngaraard e di oureng a suliu er kemiu el rubekul Belau el mla sebechir el mei. E me a kuk obang el mo kadecheduch a ikel doumera el kmo se ng mo issues el state government er a Ngaraard me a rubekul Ngaraard a mo kaingeseu el sumechokl er a kabelment er a Ngaraard. Sulang. Sei a klebekelel. A lsekum kom semeriar, sebechemiu el mechar a copy er kemiu. A uchei er a de bo kungtir a chad el bai er tir el mei me bo lomekngeltengat er a sueleb er kid. E di el mengedmokl er tia el sils er kid. Ng ngar er ngii a telkib el klou el kerior el dilubech el mei er kemam a rechad me ng ngike el mle bdelul tia el cheldecheduch me tia el ureor, tia el mo er a bai el chelab a Martilso. Tia el mitelengir a rubekul Belau a urungulel a Martil. Kildmekii me aki di mlo oltirakl er ngii. Ngar er a hospital, melding. E ngii a ngar er ngii a tekriu er a beluu er a Chol. Ngar er ngii a cheldecheduch er a beluu er a Ngkeklau. Rois me a Madrangebuked. Er a Ngaraard. Mlo sebechir el me kldibel el rokui. E kot el ngar er a bab el omereng el saul, ngike el kemam a rechad er a Ngaraard el ki bla msiotai er ngii el me mengedecheduch er a rubekul Belau. A Adelbai er a Chetii. E rokui el tekoi el dongetmokl a di dongetmokl el okiulel a klengeltengat el mei er aika el beluu. A Adelbai er a Chetii a dirrek el pastor. Me ak mo ongtil el mei me ng mo luluuch el omekngeltengat er a sueleb er kid. E dolemolem el ousbech. E ak olengit er a rechad er a oumel el esterir a reokiak er kid el rokui el ngar er a basio, me dirrek el bo er ngii a sueleb er tir. Temam rubak el Ngetau, di ko er kau. Tokubets el rubak el mereng a sulem, me liuk rubak el e te tra. Me sel ki bo mo rolel a tekoi er a sueleb me a ulsoib me aike el kuk lousbech a kengei er a rechad, e ng diak a ki mo songes er ngii. Dirrek el rubak el mereng a sulem, le rechad el ngar er ngii rubak a dirrek el mo lius er tir el mei er tia el beluu. Me aki mereng a sulem er tia el taem me a techall el ki mei, me aki mengedecheduch el osiik a ungil rolel, e mo sebechel ngar er ngii a budech, mo sebechel ngar er ngii a klaukerreu, mo sebechel ngar er ngii a klaingeseu, me a omengull me a kltang er a delongelir a rebek el chad. Aki mereng a sulem el mei er a beluu er a Ngaraard, me aki mereng a sulem er a ikel mlekedmokl er a tutau el mei er chelechang, e dirk melemolem a ureor. Ng di sueleb a mla mei er a medrir a rebek el chad, me aki odars el eko er kau. Kom ousbech e Rubak el soam, me a renguk er kemam, el sebechemam e Rubak el mera el medal me le mo tang el okiu tia el chad a ngar er a chelsel a blai. Me a rengmam, oldesuam el eko er kau. Sulem, le aika el rokui a di mla er kau el mei. Kau, e kemam kim ngar er a klengeltengat er kau. Kemam el ngar er a ngklel a Dios er a Chedam. Kmal mesaul el rokui, e domuchel er a sueleb. Te dirrek a tirka el rubekul Belau el uaseng merael a sueleb, e a kuk soal ngar er ngii a kora ldung el rubak. E sebeched el ousuelb e merael a cheldecheduch me ng di mo er a rubak er chelechang. Sel a blai er a Rubak me a kulengit er a rungeracher er tia el sueleb er kid me lesterir tirke el ngar er ngii el rokui el rous a sueleb er tir el dirrek. E ng kora ousueleb e a ngii tirke el a rebab el mas el ngar er a ikrel tia el kldibel el mo kora sueleb er kid. Kora kmal mlo ungil a rengrir er a selsel a Jason. Ika ngera ba. Seng. Ika sengkir tirke el mechas el mo er ngka el buik me a kulengit er ngii me le bem el Ng aika el sengk er a tirke el mechas er tia el Ngaraard. Aika eru el dart el kluk. A kuluuchais er kemiu a rubak a mechas a sebechir el ouseng, me a rubak a sebechir el ouseng. Me a rubak a renguk, ng diak kulekoi er tirka el rubekul Belau. Ungil sueleb er a rebek el chad, rubekul Belau me a rubekul Ngaraard me tia el seked. A rengalek a millai a notes er a ikel bla de discuss er a tutau el omuchel er a cheldechedechal a Ngirarois, el mo er a Ibedul me a Reklai, el mo er a ikel lulekoi a tengakl el former President Johnson Toribiong, me a ikel mla er a discussion er a delongelir a rubak er a beluu me a rubak er a a Belau el mlei. E aika kid a ua el kuk mo minutes, e mla mekedmokl er a rengalek er tia kid el third state visit er a rubekul a Belau el mei er a Chelab er a beluu er a Ngaraard er chelecha el April 19, 2023. Me chelecha el April 19, 2023, the Council of Chiefs met with rubekul Ngaraard and community members in Bai er a Chelab, Ngaraard State, to discuss the role of traditional laws in the Palauan society and issued the following declaration. Number 1, we recall that the Constitution of the Republic of Palau assures that the government shall not take any action to prohibit or invoke the role or function of traditional leaders as recognized by custom and tradition. Number 2, we further recall that the Constitution further assures that statutes and traditional law shall be equally authoritative. However, in case of conflict, the statute shall prevail only to the extent that it is not in conflict with the underlying principles of traditional law. Ongedei, we emphasize that the Rubekul Belau is dedicated to promote and maintain custom and tradition of Palau from our heritage as protected by the Constitution. Fourth, we are concerned by the division within families, clans, due to disputes associated with traditionally recognized high chiefs and the titles they bear and the corresponding women titles. Five, we emphasize that the unity of the clans and within the clans is important to maintain the underlying principles of traditional and culture values of peace, respect, support, and caring for one another. This is important in today's economic reality where emphasis on the strength of money could affect our traditional affection and care for each other. Our culture and traditions ensure that no one is left behind. We must hold on to these underlying principles. Six, we highlight that our sustainable and healthy way of life has always depended on what the ocean and the land resources provide for our families and communities. Seven, we underscore that the Palauan language is our identity and must not be lost now and with generations to come. We cannot say that we are Palauans and distinguish ourselves from other people if we cannot speak our own Palauan language. Eight, we note that our democratic system of governments has laws to keep the peace and protect lives and properties. We also call for traditional, customary ways to maintain respect, obedience, and honor in community and between families. However, we believe that traditional methods may at times be better than judicial system or contemporary ensure a better outcome or a second chance in life. We are deeply concerned that people are struggling to meet the rising cost of living and need the right policies, support, and community assistance to be able to make ends meet and keep up with the family basic needs and necessities. Therefore, in order to restore balance between constitutional and traditional law, and to ensure, excuse me, and to ensure and protect the cultural heritage of Palau, we call upon and urge all Palau, all clans and families throughout Palau to communicate amongst themselves and resolve their disputes and avoid lengthy and expensive court battles. We call on national government, state governments, traditional leaders, and fellow Palauans to protect, conserve, and sustain our ocean, our land resources, for our sustainable livelihoods, our children, and the next generations to come. The concept of bul and proper management, enforcement of the PAN programs, watershed, critical habitats must be respected and enforced. The integrity and no-take zone of the 80% must be respected and protected by legal and traditional decrees, must be preserved for the tomorrow's children. In line with the Executive Declaration of 2023, as the year to focus on our youth, we call on all Rubekul Belau of the 16 states to activate, strengthen, and partner with our traditional men and young people, eldebechel er a beluu, youth associations to fill the needed role in maintaining peace, law, and order, to include community volunteer work and support for families in the community, and collaborate in collaboration and partnership work with other states eldebechel. A heavy load is easier carried by more people. We highly encourage families and clans of Palau to speak and teach the Palauan language to our children starting in early childhood and throughout their years of schooling. We support and urge all public and private schooling systems to initiate, strengthen, and expand all applicable methods of helping all students to become proficient in speaking and understanding the Palauan language. We also call for traditional, customary ways to maintain respect, obedience, and honor in the community and between families. Where appropriate, and especially with regards to young people and adolescent youth, traditional methods to make amends and resolve conflicts, settle disputes, and instill forgiveness, respect, and remedies may be a better system of justice or complementary to ensure a better outcome or a second chance in life for young people. We urge, in accordance with their traditional role, for the chiefs or klobak er Belau to resolve conflicts through peaceful and respectful ways. This can also be helpful means to resolving pressing issues outside the court system. Issues such as boundary disputes, land ownership disputes, traditional title disputes, disturbances in the community, or preservation of resources and protection of properties. All of these and others could be resolved in a respectful and fair manner to all concerned without the long, expensive, and divisive legal proceedings in the judicial system. We call on the klobak of every state to partner and work with the national and state governments to educate our children in the proper role of the klobak and the traditional and customary way of life as Palauans. On this effort, it is also important for the schools to teach who are the klobak of each state, and furthermore, for the klobak of each state to have a say in the qualification and appointment of members of the National Society of Historians. We call on communities to reduce their dependence on imported fossil fuels and promote the adoption of ocean renewable energy sources like solar energy as effective strategy for addressing the rising cost of living throughout Palau. The cost of household energy needs and community charged power source for security, street lights, and other essentials need to be addressed as soon as possible. Duly adopted and concurred on this 19th day of April 2023 by Rubekul Belau, Rubekul Ngaraard, e a ngakl el rokui a beldukl el meriou, e kede olengit er a Esebei er a Kedung, me a Madrengesmos Makario Wachi, me te ngmai a pen er tir, e me aika el babier el mo er a Rubekul Belau me a Rubekul Ngaraard me te sign el mo reksi er kid, aika kid a summary er a minutes er aike el bla de discuss er a lomuchel el mengedecheduch a Ngirarois, me a Ibedul, me a Reklai, me a keynote speaker, former President Johnson Toribiong, me aike el bla de discuss, a rengalek a mla kudmokl el mo er tia, el mo er aika kid el tirke el babier el obengkel a signatures, el ngii a mo er a record er chelecha el sils el April 19, 2023, el declaration er a third el visit er a Rubekul Belau el mei er a beluu er a Ngaraard. Aike 31 el babier a di osisiu a tekoi er a chelsel aika el teblo el babier. Le chimong a mo official record er a Rubekul Belau, e a chimong a mo official record er a Rubekul Ngaraard. Me kulengit e kid a rubak a rubekul Ngebuked, te osterir a klou el protocol a rubekul Belau, e te mla sign er a proclamation er a chelecha el sils. Tir me a rubekul Ngaraard. A uchei er a bo kung tir a Mad er a Ngebuked el mei me bo longsimer er a meeting er kid, e di bo kuuchais el uasei a tirke el mechas el mo luuseng el mo er a ngike el buik er a Chesols a ngar er ngii a Dirraudes, Dirratecheboet, Dirratublai, Esther Chokai, me a legislator er a Chelab, Nest Maet. Dirrek el ngar er ngii a dechelel el ultebedii a Ngirturong, me aikang a 3 el kluk el mo er ngike el milengesols. E a Ngirturong a, sel ultebedii a Ngirturong a mla er a rubekul Belau. Dirrek el ngar er ngii a 5 el kluk, e Ngirarois el ultebedii a Reklai. Tiang a mo er a rengar er a tuiich. A lekong kmal mereng a suled el mo sebeched el kudmeklii er chelecha el sils. Me sel lomes er sel siasing er a beluu er a Ngaraard e ng medengei el uasei ng urerir a rengar er a tuiich, me tia 5 el kluk, sengkio er a Reklai el mo er a rengar er a tuiich. Ng mo merekerek a rokui el tekoi, bo kung tir a Mad er a Ngebuked el mei me bo lechesmerii tia el meeting er kid. Ibedul me a Reklai, kede mermang er a ulebengelel tia el meeting er kid, me bo kubengterir tirka el ngar er a tuiich el rubekul aika el kleim er a rengedel a beluu er a Ngaraard. Me aki mo oureng a suliu kemiu el rokui el rubekul Belau el ngar er a Council of Chiefs. Tiang a mera el mo er a reksi er a beluu er a Ngaraard el ko el ta el mei el mekideb tia el bai er a rebetok el rubak er aika el kleim el renged, e obengkemiu a rubekul Belau. Kom dirrek el kmal mesaul er sel lolechotel a significance er tia el meeting el mla odektak aike el bla dechedecheduch me a ungil uldesuel me a okedongall el kirel a action el kid a mo mengetmokl. Ak di share el obengked el bek el chad, ua se kede mereng a sulel a Ibedul me a Reklai, tirka el rubekul Belau el mla mechelii tia el trip el merael aika el bek el state, le klou el moktek a dirrek el me orrenges aike el kuk lodars aika el bek el beluu, er aike el kuk lomdasu a rubekul aika el bek el beluu, el ua se ng meklou a ultutelel el debedebokl e uldesuel e kedmekill. Me sel klungiolel el chelecha el sils a diak el ikal ungil tekoi el bla dedu el locha er a babier. A klungiolel el chelecha el sils a mo chemolt er a follow up, sel bla ledelia a Ibedul. Kede mo er a bek el kebeluad, e sola e mo omes aike el kuk chelebengeled, me aike el ngerecheled el klobak er aike el beluu, e mo er aike el kuk bab el sebeched el oltaut el olengeseu er a rechad er Belau el rokui. Me ng ngar er ngii sel tekinged el soad a bo el kora iosku er kid el mo er tirka el rubekul Belau el ua se a Ngaraard a di tang. One Ngaraard, one for all, and all for one. Sei kid a belkul tia el tekoi, me aki nguu sei kid el spirit el nguu el odersii er kemiu, el lmuut el kmal mereng a suliu er tia el tokubets e memorable time el bla bem join er tirka el ngar er a tuiich el rubekul aika el bek el renged er a beluu er a Ngaraard. Ak di nguu el mer tiang e kom kmal mesulang er a temiu, e a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Me a uaisei e kung tir a Adelbai er a Chetii, me bo loluluuch el osmerii tia el meeting er kid. E sel ua el blal dart er tia el meeting er kid a uasei, a le mesisiich a klobak, e ng mesisiich a beluu. King David. King David a meluches el ngar er a Psalm 119:18, e ng mle uasei, Bo kamedak e Rubak, me le bo lsebechek el mes a klebokel e ungil tekoi el ngar er a chelsel a llechum. Ka bo doluluuch. Demam Rubak el Dios, aki melemolem el kmal di oldanges er kau e mereng a sulem. Meskau Rubak a rokui el omereng el saul, aki mermang er a ulebengelel a meeting er kemam. Me aki mereng a sulem a rechad er Ngaraard, mlo soam e Rubak el mesterir a rubekul Belau, a rungel kldibel e Rubak el mle oldingel er kemam, e ulengeseu er kemam er a uldasu el kirel a belumam me a beluu er Belau el rokir. Aki olengit a klengeltengat el mo er tir a lorael, mo sobechakl er tir e mo olengeseu er tir er a ikel urerir, me lsebechir e Rubak el melemolem el mo olengeseu a bek el beluu, me a bek el kebliil, me a bek el delengchokl er a beluu er Belau. Dirrek el Rubak el ki mereng a sulem er a rokui el rubekul a Ngaraard el mle kldibel, me a redelal Ngaraard, me a rengelekel Ngaraard el tir a mlei el witness er tia el tekoi. Me aki mo ulterekokl el eko er kau, e sel debedebokl e ultebengall el tekoi er chelechang, kuk uasei ki mo rael, e ngera ikel ki bo mengetmokl. Me aki di mo oltuil er kau. Tekoi, kau klisicham, kau el Rubak a ikel kemam a ousbech el mo sebechemam el otaut aika el tekoi el kemam a mla tuib el oumerang er kau el mei. Olengit a klengeltengat el bo lsebechemam el otaut el bo lsebechel ngar er ngii, bo lsebechir el mo ta er ngii a rechad, bo lsebechel a beluu me a klengar er a rebek el chad, e ki el sils er a klengar er kemam. Me aki mereng a sulem er tia el meeting, aki mo er a rokui el sebechemam e Rubak el selbechakl el ngar er a imam. Aika a ongtimam, ngar er a ngklel a Dios er a ngalek. Amen. Sei a meeting er kid e ngak a olengit er tirke el mekekerei el chad el ngar tiang, bo dengesuterir tirka el rubak me lenga a klekedellir el mo ngasech er a rekemlirir. E kemiu a diak morael. Kom ngar er ngii a speech er ngak me a tekriu el mei er kemiu. Kom kmal mesulang el rokui. Tia kora tokubets el ongit el mo er a rokui el rubak el uase me debo er tia el medal a bai el chelab e dengasiasing er kemiu. Me tirka el rokui el rubak el ngar tiang bo ltereoir er a tirke el team el obekul Ngaraard el ngasiasing er tir tia el medal a bai el chelab.